Ajde šukar sabale sarinenđe, jekh nevo dive, nevi avantura, em nevo vlog, a? Da, znači. Me tut kakor, o Maki, kotar Göteborg. Ka vaćere kaj ka dža, dali? Pa, me mislinava so na. A? Pa šukar te dža ćeren te dikhen. Palem isto? Pa, te ćerela interesantno. Ka dža samo me em tu akava puti, dali? Pa ili odova isto na motvaja, ka dikha kaske resela drumal. Ajde, dikhaja. Ka džam dža amen pa kaj ka resela duri, a? Normalno. A što je kao da se pendžarala kad ima više. Izvini, te pučav tumen. Roma jen? Kaj ka džan? Bosna? Te džam džo lencar pa, a? Pa ajde ka puča le. Pa isi li than? Na šunđon, a? Aš ka dava ari popaše te šunđol. So phen, na šunđum šukar. Ajde, bujrum ki Bosna. Than isi. Isi tumen li than? Samo le tumare pasuša. E pa hajde, hajde parkirinav samo. Hajde. Hajde tu. E, Sefo. Bravo. Serjan, serjan. A? Sučanić dali na? Hari sučum. Mio, serjan, bro. A? Već. Vesan šukar, dali? A? Abe, abe, dali tu šućarija te bala so ćere? Ja. Okej, pa kova rujbe valenče. Dali čuja či minimal, dali so ćere? Na phudela šukar akija buti. Samo ja se te vaćere, a? Te vaćera če diso tu, amen do gursana ko vorda. Ja. Bizo to pučibe. Okej. Pošto amen mislinava svako puti ke putuja najviše sučan manca. Okej? Pa dujto e Sejo, a? Pa trito e Mio, a? Akana o vreme kasa ta tano te sove. So mislinea tu? Sar phenea tu? Kasi sreća ka pharno. Or korine, živtime. Ko? Pa šukar phenena, ali me ko krivana šu. Sefo, amen amare jam, nali? Amare. Ađar. So phenela pe haljam kotar jekh isto čaro, ki Indija, setinea tu. Baš ađar. Tu sar so džanava, poštujnea, ćerea, na ćerea diskriminacija maškaro manuša. Koj, soj, sari, sar izgledini. I sa ja sarine jam i nas minate te podelina manušen. E, so značini akava akari palal onda? So, sa đerale, a tumen? A? Čače, dik. Dik, ane? So značini akava? Ane telefoni? Inšallah, da te nagradini tumen barenca. Slučajno, slučajno. A? Ne slučajno akava. So je akija buti? Maki, kaj? I so tumen značini ako tu isi tu bala, hem o Mio isi le bala. Znači, anglal valjani te biše. Me mislinava nane akava, okej, Sefo. Rumini frizura, ne, ništa, ka ćera mila me đerali andam ti. Kaže, brat, vegetarijanac, rekao, ima piletine. Ma nije piletine za vegetarijance. Kaže, zašto, šta je vegetarijanac? Ne znam. Da. A što mi dođe samo za meso? Samo taksi. Samo taksi. Sarajevo taksi. Na stolu. Evo je, brat. Ide riba života. Ajde. Čuješ od ovoga nešto? Može, može da uzmemo ovo. Ajde. E! Bujrum. Dođi, dođi. Jel odgovara? Jel odgovara? Ćemo ga malo ovde, a? Možemo ga tamo i ovamo. Ide, ideš, bebo, a? Lele, baje. A šta ste ubili ovo? Ovo nije za vegetarijance. Za prave gurmane. Može ovako, može. Da ga malo zabibelimo još. Vrelo. Sve. A? Samo tu se, a? Bravo, bravo, bravo. Ajde, ajde, ajde. Ajde. Hoće malo za snimače. Ajde, snimače, može, može. Ide opet za vegetarijance, tako? Čekaj samo da ja izađem sa druge strane. Hvala puno. Ovo je moja soba. Šta i ka? I dnevno, hej, u, čhavea, det här är jättefint. Wow. E, aštu, alan te phirem, sa ki kesa. Sa 200. E, akija nane ki kesa. Akija greška lelan. A, okej. Ama ki sa bičo. Pa ti lo panđar džaba sa. Pari ma ti kale me. Ja, no, ja, nešto. E, sar ko Titanic akala. Sar ko Titanic penal. Ajde, Mio, šukar sabale. Alan te ha maro harička, dali? Maki, tu sučan šukar, dali? Ne, ne, lošo. Sučam. Sučuvaj sar bakro, pa je flaša vina. Tu, Sefa? Dobro, runđa. Ha, super. Ništa, tu pazarinav, tu mora mal platini. Opa, ni. Nane platini. E, pa čhava, jedno dva ine. Hari, mi sreću. Ništa, znači, o Maki na platini akana, nakhla. A? Bureko, bureko, 30 kilometra. čips, taro ćevapija. Arakhlan li, Mio? Mio. Arakhlan li o ćevapija? Probina posle. O Mio čhiđa pe te ha bureko talo vršniko. Dža te dikha burekdžinica Ibro. Ha, svako 20 minuti. Ma, čhola sam ti svako 20 minuti. Samo gotovo, 400 metri neke. Išija 300 metra, 100 metra, gotovo 400 metra. A mi džane ke kare svako Mostar. Znači, aljam akana trenutno ki Mostar, ko jekh but važno monument so postojini, so i tano označimo o mosto lengoro ki Mostar, so dvini o grad te phena ili on muslimansko ili hristijansko thana ili religije. But šužo than, dikhen akana. Sar Betül, gel, gel. Burası müsait mi? Bak, şuraya da müsait. Bak orada. Bakar mısın? Duydun mu hikayeyi Betül? 这是六个世界文化遗产。 Başka bir yerde. Alo, amaro kutitiri. Prvo ka, muška dičhola. A, bravo, ja. Hem udhar isto šaj te huljel pe, samo te slikina amen. Ja. Ikja odore? Ja. Ali koga čkanot? Ava, baš vaćer odova. Ava, baš vaćer odova. Ava kate. Akata frdena pe pani, ko pani. Plati pe 50 evrija, čedena i frdena. Ama akana na repini niko šudro. Amen kedi amen, ne, i frdinđe pe okola sar, ili bešena akala brodoja, u slučaj da si pe nešto pomožinena. Samo, Sefo, ma te bistre ko bakre te stajna. Te has bakre, ho? Nego 2 sata ka promenari. So ka le, Mija? Ajde. Znači dvije čorbe, jel? Ja. Dobro. To je to. Za piće nešto? Voda samo, voda za mene. A, voda. Hoćemo vam donijeti onda jednu veliku vodu. Molim. Mineralnu ili običnu? Može. Obično, obično. Donesi onak ti alkohol, pivo donesi. Sarajevsko. Može. Dobro. Dobro. Masno črtva će ma gaće sa nam pre 20 minuta. A, što dva mangljum te pučav. So pean tu, angleder kobor halja amaro? 1:20. Akana kobor sati? Sati tano akana. Akana ti. Štar. Štar. 1:20, znači, kobor perela, 2,25 satija. A kova so namo kolače? Na važini. O sladoled. Na važini. Ki pumpa so staja? Ništa na važini. Dobro, čala. Neve pravilija, Sefo. Pumpa čaši. Razna kolače, torte. Puče mi o sat što me te has. Na, na, me na hava samo večera, kaj bi god. Na, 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 sas, pa sas. Večera, pa ne večera. Ama so akava, ručko dali soj? Ručko. Ručko. Ručko akava, ručko. Sar bi pišinea le tu, hari ko prof, znači, si le sa ola na, Prvo na mirišini. Jest. Wow. Sar dujto, jeste ko mirišini? But tano čeravdo, topini pe. E, me na obakro, ali na mirišini. Ama de krips ti. Ama hič, hič, hič na mirišini. Čače na osetimo. Iz mog života, šta mi dušo, za tebe opet došla, kaleba, zelene jaka, ne mangava da je ola me kala. Našli se hauma, kad smo bili mali, kad smo jedno drugom ljubav obećali. Sar džala, Mija? A? Jete fin, hola. Ova svila. Vreme te džan čhere, a? A. Ko realitet. Ama prvo aver nešto ka čeren, a? Ko pazar dža. Tamam, dži posle burekija. So ka ha, sabale? Ha, ha, hi, hu. Pa dže ovaj, brat? Evo ga. Gdje je ovo? Ne, šta mi je kupio, ja da. Jeste la. E, hvala. Obećao sam ti da nešto, nešto, nešto. E, svidio. Ajde, sa baja. A pili se mati. A pili se mati. Ništa, ponesu. Ne, ovaj. Dobro. Probaj. Hvala. Sar mangea, ozbiljno resume ili ari? Sar? Ma džine but šukar, kratko. Dikhljam dosta. Haljam but. U stvari, na haljam but, nego često haljam. Haljam često. Terdiljam ko but thana. Mostarine predivno. O stani kaj beštinđam, o hoteli amenđe ine but šukar. O druženje, te oven saste me phrala, sarine. Maki, zavolijum tu poviše nego akale džerale, samo te džane. Hem me ine maj but fino. Akana džam dži čhere ko realitete. Hem te održina amaro život Švedska. Ama but fino ine. Maj predivno ine. Aj kada te naredbe Makisa akana. Le samo popaše o mikrofon, znači. Pa ništa. Ma isto ine fino. Ko prvo o družiba, ko prvo than. So jam le sarine složna, veselna. Asandilam dosta. Asandilam previše. Sve šukar. I me šaj sam te phrav so isi ma pozitivno iskustvo ko karakter. Jekh direktno pučibe dži tute, aver puti avea amenca da na? Pa sastipe, mora te dikha. Mora te razmislini. Mora te predajna i viza prvo, pa te dikha dali ka odobrine me i viza. Da. A šukari be mi? Nešto ne odgovori. Ajde, aver puti avea li amenca? Uvek. So ačhilo će nešto najšukare za akala dive? Nešto so niked na te bistre. Amaro družibe, amaro hajbe pibe so družam. Super. Hem so na čhađen ma te sova. Aj be, božem, ka pašljova, ka sova. Iran te godi ko 10 ove, kalo. Ama pašli, valjani džam tu šta rano, nali, ko 6 te kvaš, džam 6:20, ama džam valjani ka šete su 10 sati. Na, ine 10, 11. 10:05, ajde. Ne, 11 ine. Em tumen beštien dži o 1. Me, gledamo o sojba hari, ki početka okova, dželum pola sat. I bam, pala, keda uštava, tumen, ha, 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 i, u. Posle dolien teme, ando Göteborg, ando Norrköping, ando kova, pa filozofije, zajebanci, ka džam se akala. A o svetlo smetini ma, pa tu džane, kere ne to doja. Na, jako svetlo je, jako svetlo. A? I lampa. Nali? A mudarde sa o sijalici, ne. A kaj ka sove ki direktno svetlo, ano, ja čača, svetlo 300 na. Me irito katari, a o slušalice.